Welcome to my YouTube channel, Jirmon Ding Epo. Pini chethan nangji abangke YouTube alam. Lalo he. YouTube keklem abangke lalo content ban chikrit pame nangji pu abangke kalang ahok. Sir Klarbong Tisso kaningje alam ahok. Content jongsi ili chikrit pamelo pulote views mokha, subscribe mokha ta longji pu alam ke ahok. Neli abangke thek, la-an abang thekthedet amat. Ne video ke-upload ke itam ana video mokha ta views ta kom vikvik, lapen subscribe ta kom vikvik. Lalo content mo chikrit thek-o-edet lang neli abangke. Alam abangke lalo. Lapen te YouTube keklem mane lam kethan punon ajat punon ta isi theta nangji pu alam ke ahok, Sir Klarbong Tisso kaningje ahok alam. Jongsi YouTube keklem pilo lam kethan ta, "Welcome to my YouTube channel." O lason lo pote kelang atum ta bore det titi pu alam ke ahok. Isi theta nangpo lapen te isi klardak nangji lalo. Lalo pote kelang atum ta boring relo lahai lahai. Isi jongsi asap o pote kelang atum boring det titi alam ke ahok. Lalo. Lasi isi jongsi thetan kelam lam keningje mokha choklim ekdom elam klardaklo pote, asap kelang mokha ta ini ingsamchet lalo he jo alam abangke. Lapen YouTuber keklem alam ekdom choklim alam ningje ekdom klardak lapen alam themesen ke Sir Klarbong Tisso ta inutlo. Alangli keklem ekdom YouTube keklem mevik, neli support vik laphan. Ekdom lam keningje mokha ta choklim choklim lapen alamthe motha jume vikvik. Lalo YouTube keklem mesen la Sir Klarbong Tisso aphan choro nangji. Alangliphan neli ani alangli kaita man video upload tame neli langdun vikvik. Lapen te like, comments lapen subscribe ta subscribe dun vikvik. Alangli ekdom video keklem kam me vikvik, content man chikrit thek vikbom alangli ba. Lasi ili ta alangtum aphan support dun nang alangphan. Angsong pale dunji mane di support dun nang. Anke ili abang ta, ili ta anke aphi aphi le follow dun nang. Lalo he jo. Alam abangke pini chethanji abangke. Lalo. Neli abangke nonsi kecharli amat content achikrit thekthe, lapen te lam mokha ta hedi pajume thekthe, neli abangke lamthe ta long thekthe neli ke, lan. La isi isi hini alam mokha ta hedi roi lenta lenta jo lapu ya neli abangke. Mane lamthe abang ningje thek-o-e lang, lalo he. Anke kaita man video ke neli lamthe ta si bi vikvik bon, lasi views ta kom vikvik gitik lo. Alam abangke. Ta, charli bon bompo lalo he jo. Lalo. Neli non YouTube keklem chethandak si apot. Sir Klarbong Tisso YouTube klem muri, nangtum YouTube klemtu. Nangtum YouTube klem pen ta le longpo ma hedi. Laso pen ma nening rung phak. Amat ke neli ta, oh, YouTube klem charlidun nang lang lang. Apot klem lang lang langpo ma hedi. Ladak ke mangin neli ta charlidun ya lo jo. Lasi neke Sir Klarbong Tisso aphan choro viklo. Thank you so much. Lason abidi mokha nangkethan thek apot. Kurvang thulo alangliphan neli hin pen he. Lalo jo. Pini chethanji abangke lalo. Lasi neke lamthe ta long thek-o-e apot. Lam ta choklo bo, korte ingjir atum. Alam abangke. Lalo he. Dei, ante, bye bye.